Padziko lapansi, padziko lino lapansi pali chinsinsi chachikulu kwambiri cha nthawinso yakumapeto chimene chiyenera kuvumbulukira ku mitundu yonse ya anthu okhala pa nthaka kuti akapenyerere chochitikacho kufikira munthu atapanga chisankho chakumvera Ambuye. Koma atalola munthu mwa iye mwakufuna kwake kuti sangamvera Ambuye, chikachitike kuti munthu akasowe chowiringula. Baibulo likuti anthu anga akuwonongeka chifukwa chakusadziwa. Ndiganiza kuti Baibulo lomwelo likutiwuza kuti koma masiku akumapeto Mulungu adzalola kuti uthenga wake ulalikidwe ku dziko lonse lapansi kuti ukakhale mboni. Mngelo wachitatu adzalalikira ku dziko lonse lapansi, idzakhala mboni. Chimene anthu adzachite anthawi yakumapetoyo akadzayiona mboni itayimirira kuti ikalalikira uthenga wa mngelo atatu osiriza, adzayisakasaka mboniyo, kuyigwira ndi kufuna kuyipha. Chifukwa chake uthenga wabwino ukuphedwa kuli ngati kupha mboni, kuzunza iwo amene ali zotengera za uthenga wabwino komwe kudzachitike ku dziko lapansi, kumene kuwonekere mkati mwa dziko lapansi ndi njira ina imene mdierekezi wayikonza kuti akaphere mboni. Zisalalikira uthenga chisawoneke chinthu chimenechi ku dziko lonse lapansi, chikhale chinthu chobisika chosawonekera ku magulu ochuluka. Satana akuvindikira zinsinsizi kuti zisawoneke. Iwo amene achite mwayi kuvundukula pamene pabisala zinsinsizi, izo ndizo mboni zimene ziyenera kugwidwa ndi kuphedwa ku dziko lapansi. Tsopano ndende zija zayamba kukonzekeretsera kuti mboni zigwidwe, zitsekeredwe ndende, chifukwa dziko likufuna lizisangalalabe. Munthu wa dziko lapansi akulirira kusangalala kwa nthawi yosatha, akufuna chimwemwe cha dziko lapansi chipitirire. Kotero anthu amene angakhalepo ku dziko, aneneri ndi atumiki, abusa nalalika, aneneri, mabishopu ndi mapapa amene angayimirire ndi kuyamba kuvundukula malo obisikawa, agwidwe, chifukwa kukhala kuwulula. Koma mboni ziyenera kugwidwa masiku akumapeto ano, pamene umboni ukusirizika, kuwusiriza umboni wa zochitika za nthawi yapansi pano. Tamverani mpingo wa Mulungu. Ku dziko ili lapansi lonse kuli maenje a mdierekezi amene anakumbidwa ndi kukhalamo okwana pafupifupi 18, amene mdierekezi amabisamo mphamvu ya ziwanda zace ku dziko lapansi. Koma pakati pa maenje 18 amenewa pali maenje awiri odesankhawa kwambiri, maenje odesankhawa. Maenje amenewa amawatcha kuti black and white pit. Ma black and white pit ndi maenje odesankhawa kwambiri ku dziko lapansi. Mukapita pa maenje a black and white pit, mumakapeza ovala zoyera koma zili ziwanda. Mukapita pa maenje a black and white pit, mumakapeza ovala mikhanjo ya black, atavala ma red kofia koma ali ziwanda. Maenje awiri amenewa, zithunzi zimene mumakazipeza za zizindikiro za maenje awiri amenewa zimaoneka mu zithunzithunzi za mamangidwe amakachisi awiri ku dziko lapansi, kachisi wa chikatolika ndi kachisi wa chisilamu. Madizaini yake amaonekedwa amaenje awiri amenewa
amaoneka choncho. Masiku akukhala kwathu ku chipembedzo cha Satana tikamayendera m'maenje amkatikati a midima, kumene kumachoka midima ya dziko, kumene kumachoka ziwanda za dziko lapansi, ankatiwululira ndi kutiwuza kuti ziwanda zoyenda nthaka imeneyi, zina mwa ziwanda izi zimabisala m'maenje awa. Tiye ukaone. Malo oyamba amene ndapita ine, ndapita malo odetsa nkhawa kwambiri ku mzikiti waukulu kwambiri wa mdziko la Turkey, kumene adangotitengera nkutiwuza kuti yamba waona maenje awa, uwaone maenje awa. Tamverani mpingo wa Mulungu ndipo mumve ichi. Ndi chokhazikika kuti pakati pa zipembedzo za mdziko lapansi ziwirizi zidazisungira zokha maenje kumene ziwanda zimakapumula, kumene ziwanda zimakabisa. Tamverani. Zochitika za dziko lapansi zakumapeto zachisokonekero ankatifotokozera kuti zidzakhazikika mbali ina ndipo zidzatuluka ndi kuchokera m'makachisi awiriwa m'maenje a black and white. Amanena kuti amenewa ni maenje a black and white. Zinali chonchi kunena mosazungulira. Amatifotokozera kuti mabuku a chipembedzo cha Satana amafotokoza kuti mukafuna maenje awiri akumapeto a nthawi yapansi pano, amabisala m'maenjewa, amayima ndi kukhala malo achipembedzo, malo amene inu mudzaone kuti ni matchalichi, koma adzakhala kuti ni maenje, kumene mizimu yachabe yosokoneza ya dziko lapansi imakabisalamo ndi kuwusa. Tamverani. Mukayenda mu mndandanda wa maenje amenewa, muzapeza kuti zipembedzo cha Chisilamu chili ndi mizikiti yambiri ku dziko lapansi, koma pali mizikiti 13 yazungulira dziko lonse lapansi, imene mizikiti 13 iyi ndi maenje mmene mizimu yachabeyi imabisalamo kuyendetsa ndondomeko za mtengatenga, kuyendetsa ndondomeko za makhazikisidwe a chipembedzo cha Chisilamu cha boma. Muchandimanena kuti tikamayang'ana chipembedzo cha Chisilamu timapeza kuti njira ina imene iwo amagwiritsa ntchito chipembedzocho chimaoneka nkhope ziwiri. Pali chipembedzo ngati Chisilamu ndiye pali chipembedzo ngati boma. Nawo kawirikawiri mmenemu ndimo mmapanga m'maenje mmene mizimu yachisawawa imene imautsa nkhondo, imene imautsa uchigawenga, imene imautsa materrorist osiyanasiyana ku dziko lapansi imabisala m'mizikiti 13 imene ili ku dziko lonse lapansi. Mizikiti imeneyi imasunga uchigawenga ku dziko, imasunga ziwanda zachisawawa, ziwanda zimene zimautsa ujihadi pa dziko lapansi. Mmenemu kufikira miyezo yakuti mwina mwaimo mumathanso kusungidwa zipangizo zochitira chisawawa ku dziko lapansi. Ziwanda zija zimene zimavala dzina lakuti Chisilamu zimakachita zokambirana zawo m'mizikitimo, ndipo zimalowa m'mizikiti ngati malo opemberera, koma mmenemu mumakhala muli matchemba a mdierekezi. Ndidzayenera kuyala ndondomeko yonse mokhazikika pamene tikukwangula dongosolo la umboniwu, koma mudziwe kuti kuli maenje a black and white pit. Amenewa ndi maenje amene ziwanda zichite kumapeto a nthawi yapansi pano kutulutsa ukali wawo wa maenje awiri amenewa. Tamverani. Black and white pit ndi dzenje limene ndale za dziko lapansi, ziwanda za ndale za ku dziko lapansi, ndale za chipembedzo zija zimatchedwa kuti zija zimachita pamodzi ndi ndale za dziko ndi Chikhristu, zimauka monga mwa ziwanda, zimakhala m'maenjewo, zimakasonkhezera kukangana, zikatuluka m'maenje 13 amenewa, mmene m'maenje 13 wa ndi mizikiti
yomangidwa. Zithunzi tizatumiza Ambuye akalola kuti dziko lione ndi kudziwa zinsinsizi kuti kuli maenje pakati pa maenje 18 amene mdierekezi adazikumbira. Kuli maenje awiri amene amatchedwa kuti black and white pit. Mpingo wa Mulungu tamverani, mukamamva chisawawa chochokera ku mayiko a Chisilamu sichichokera kwa Asilamu, koma chimachokera ku ziwanda zimene zimayima m'mizikiti ya Asilamuwo. Sakumva Msilamu. Chisilamu ndi china, boma la Chisilamu ndi lina. Kuzemba kudachita ziwanda izi, mukapita ku chipembedzo cha Satana mukapeza kuti zidazembera Asilamu, chifukwa ku chipembedzo cha Chisilamu kuli mapemphero okha, kulibe mzimu wa chinenero, kulibe mzimu wa vumbulutso umene ukadavumbulutsira anzathu a Chisilamu kukhala ndi masomphenya odziwa mmene ziwanda zimatembenuzira chipembedzochi kuchikhazika choyipa. Sadziwa kanthu, saona kanthu, iwo amangoona 5 pillars ya mapemphero. Zathera pamenepo amangoona za Ramadhani, zathera pamenepo amangoona za kibula yaloza kuti, zathera pamenepo amangoona za Meka, zathera pamenepo kuti iyi ndi haji, zathera pomwepo. Koma mpingo udziwe kuti pakatikati pa chipembedzochi pali dzenje lalikulu kwambiri limene mizimu yachabe imabisalako, imene imayendesa zinthu za Chisilamu ndi ma terrorist group onse a Chisilamu amabisala m'maenje 13 ndipo m'maenje mmenemu ndi mmene mumatuluka nkhanza zimene zinakadetsa kotheratu chipembedzo chonse cha Chisilamu. Mukadabwe kuti ngati zili ndi umulungu ndi chifukwa chani pamakhala nkhanza zimene mukuzionazi ku dziko lapansi, zimene zimakayamba kunenedwa kuti Chisilamu mchipembedzo chachabe, chifukwa zimachoka m'maenje 13. Now maenje amenewa monga ndanena ali ku dziko lonse lapansi, ku Africa ngakhale ku mayiko azungu, kwa mwenye ngakhale ku mayiko ena, konseku kuli maenje amenewa. Ndipo pamene tikubwera ndi part 2 tidzatchula okha pa okha mzikitiwo kumene kuli maenje amenewa, kumene tili ku chipembedzo cha Satana tidakafikako nkumakaona ubale umene umakhalako pakati pa ziwanda ndi chipembedzo cha Chisilamu. Ndipo ndi mmene ziwanda zamazisungira, ndi kumene kumatuluka mkwiyo waukulu kwambiri kumene mumauona ku dziko lapansi, osonkhezera kudana ndi Isake, osonkhezera kudana ndi the Zionist. Mumamva akunena kuti ife tichita nkhondo against the Zionist. Ngati ndi vana abanja limodzi, sipadafunika kuti pakhale mkangano. Mkangano uliwonse umene umatuluka, nkhondo iliyonse imene imatuluka, simachokera ku chibadwa cha anthu awiri, koma pamayenera kuti pabanjapo pamalopo patuluke chiwanda chimene ndi ufumu wa Satana umene umakalowa mwa munthu ndi kunena kuti ipha m'bale wako. Sichimakhala maziko akupembeza. Nkhondo, kudana, ujihadizi, kaya ndi nkhondo zoyera sizimatuluka kukupembeza, zimatuluka ku udani umene umakayamba kuutsa mikangano ku dziko. Nawo nthawi yakwana yakuti maenje amenewa tafotokozere kuti akhalepo oyera, ndipo mwaona ndi kudziwa chifukwa chani tsopano kumapeto kuno zipwirikiti zikuoneka. Koma mukayang'ana kwambiri zipwirikiti zimenezi muzipeza kuti zikutuluka ku mayiko a Chisilamu, chifukwa kuli maenje 13 amene ali mu mndandanda wa maenje 18. Awiri mwa maenje 18 amatchedwa kuti black and white. Tamverani, ndekuti mukapita ku maenje awiriwa, dzenje lina lachiwiri, ziwanda zimenezi zimabisala m'malo mmene muli chithunzithunzi chokwanira bwino cha Mariya. Sakumva munthu. Ndekuti machalichi achikatolika ku dziko lapansi ambiri mwa iwo ndi maenje mmene ziwandaso zambiri zimabisalamo.
chipembedzo pamwamba anthu timapemphera osadziwa zapansi. Nzathu mulowa mpalishi mupemphera mutulukamo mukufuna mulungu palibe chimene mukudziwa, chifukwa zimene ndikuzifotokozazi ndi zinsinsi. Baibulo likuti anthu anga akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Mayenje a black and white anakumbidwa ku mizikiti komanso machalichi a Roman Catholic. Pansi pake pa makafidro ambirimbiri aku dziko lapansi okwana 36 makafidro amenewa ndi mayenje, kumenenso ziwanda zimenezi zimabisalako. Mwa njira ina zimayenda chonchi. Magulu a ziwanda ku dziko lapansi amakangana, ziwanda zokhazokha zimakangana. Ndiye zikakangana kumeneko ziwanda zija zimathanso kuyamba kumenyana. Zikamamenyana kumene zimakapeza kuti ndi rescue place, malo okapumulira zimene zagonjazi zikufuna kuthawa, ziwanda zothawazo zimakabisala m'makafidro a Roman Catholic, zimakabisala m'machalichi a chipembedzo cha Roman Catholic. Pamene pamundimvese si chalichi chilichonse, chifukwa zinasankha malo okwana 32 mmene ziwanda zimenezi zimakabisalaso. Now pamene ndikuwulula chimenechi ndekuti ndikufuna ndikupaseni chithunzithunzi kuti mayenje a ziwanda alipo ku dziko lapansi, ndipo zimachitika kuti pakati pa machalichi amene inu ndi ine timaona kuti ndi yawo, ziwanda zidasankha mmenemo kumakabisalamo ngati kothawira. Zikakangana kuja zikathawira kumeneko. Takupasani chithunzithunzi chakuti chalichi chikhoza kukhala dzenje lobisalako ziwanda. Tamverani, mukapeza kuti imirirani alendo, mukaona kuti amene akuyimirirayo ni chigawenga chotheratu chakhala chikupha anthu, koma chikhala mulendo kuchalichi. Ndipo achalichi mupanga chilichonse muchilandira ni chigawenga, mpaka muchiveka uniform ya chipembezocho ni chigawenga chili mmenemo. Now pamene padzidza chitika zokambirana za ziwembu, Satana mdierekezi adzagwirisa ntchito nthumwi zimene anazitumizira tuzo. Choncho masiku akumapeto ngati ano pali mayenje amene tiyenera kuawulula, ndilo dzenje la black and white. Mkati mwa kufotokoza mteremu yathu yachiwiri yakufotokozera nkhani iyi, tidzafotokoza in a calculated statement zimatheka bwanji kuti mipingo iwiri imeneyi ikhale ni mayenje a black and white mmene ziwanda zimabisalamo. Ndipepese pano amene mumakapembeza Roman Catholic muli ndi udindo, ndinu abishopu, ndinu agulupa, palibe chilichonse chimene mukuchidziwa, ndipo uchimo usukukukhuzani chifukwa ndinu anthu osadziwa. Chifukwa zimenezi zimakhala zobisika kwambiri, zimene ripoti lake mumakalipeza ku secret archive. Ndiye kuti ngati mukufuna mufunse oyang'anira macardinals amene amayang'anira pa kontinenti, ndi amene ali ku hierarchy yakuti amatha kudziwa chithunzi cha zimene ndikufotokozazi, chifukwa limeneli ni nkhope ina ya chipembedzo cha chikatolika, ni nkhope ina ya chipembedzo cha chisilamu. Mwa njira ina nkhope ya kuseli ya chipembedzo cha chisilamu ili ni mayenje 13. Kumene ziwanda zimabisalako ndi kumene kumachoka za topolazi. Ndi system ya Satana kupita ku anthu ukazodza anthu atavala ma white mikanjo yoyera, white kofia, apite akatuluke akanene kuti takbiru Allahu akbar, koma akupha munthu, sakumva munthu. Chimenechi ndiye chinsinsi chachikulu kwambiri chachisokonezo chimene chilipo ku dziko lapansi kumapeto a nthawi ya pansi pano. Kodi takbiru Allahu akbar amabisala pati? Mchipembedzo cha chisilamu ali ni mayenje 13 ku dziko lonse lapansi, ndipo imeneyi ndi mizikiti yoti inamangidwa. Choncho mtendere umene umaoneka kunja kwa chipembedzo cha Roman Catholic, dziwani kuti mayenje 32 nakonso kumene ziwanda zikamenyana zimathawirako.
ndezimayenda ngati machanelo a mitundu yosiyanasiyana. Pamalawi zikutikhuza zimenezi, pamalawi zikutikhuza zimenezi. Zambiri mwa ziwanda zoyambana ku Tanzania, zoyambana ku Kenya, zoyambana ku Mozambiki zimayenda ndikufika mudzenje lalikulu kwambiri limene limaoneka ku dziko la Malawi, dzenje lalikulu kwambiri limene ziwandazi zimatha kubwera kuzabisala nawo. Chifukwa chakuti ziwanda zimenezi zili ndi mwayi wonse ochita connect ndi mabungwe, zili ndi mwayi wonse olumikizana ndi masystem aku dziko lapansi, ndiye zimabwera mukabisibisi, zimabwera mukabisibisi. Ndiye pakadali panopa zatuluka ku Malawi kuno, koma zadusa ku project ya Chilevale, nkhani yosausa kwambiri. Kumeneku kukumbidwa ngalande ya madzi yoti ithandize ulimi wa nthirira, anthu tikungoona chitukuko, anthu tikungoona zinthu. Koma mkatikati mwa zimenezi tipeza kuti muli chinsinsi chachikulu kwambiri chimene kufotokoza kwake Ambuye yekha ndi amene akhoza kufunika kuti atithandize ndi kumvetsetsako zinthuzi zingakhale zofunika Mulungu kuti atithandize. Ziwanda zimenezi zimapita mu anthu amene ali ndi mamiliyoni ndi kumautsa mapulojekiti ku dziko lapansi zimene zimachokera m'maenje black and white. Mwachisanzo mukapita kumwera mukapeza kuti maboma a Zomba, Chilazulu, Thyolo, Mulanje, Phalombe, Machinga, pang'ono ku Eastern Region, Mangochi, kumabwera aluya ambiri okhala ndi tatu amene amapita nakagawa ndalama kumweraku, amagawa ndalama zambiri kwambiri pa banja 30, 50,000, 100, 200. Chaka ziwiri zapita kumbuyozo amatha kugawa pa banja 15,000, amatha kugawa pa banja 150, amatha kupereka pa banja limozi 1 million, 2 million kuipereka pa banja limozi. Aluya amenewa amachoka kuti kumaenje 13 achipembezochi amene amachoka pansi pa mizikiti imene mukamapembeza pasipa pamakhala kuti ziwanda zidazikonzera maenje amenewa. So ichichi ndi chinsinsi chachikulu kwambiri chimene anafunika kuti Mkatolika adziwe. Ndiye kuno ku Malawi tili ndi machalichi amene wanso alipo amene ziwandazi zimatha kubisalamo. Ndanena kuti ziwanda zikayambana zinakonza maenje a black and white amene zimakabisala. Ngati zili zokhuzana ndi chipembedzo cha Chisilamu zimakabisala ku maenje a Chisilamuwa ndi kumakayambitsa mtopola pakati pa Asilamu amene ngati munthu ndi Msilamudi amatha kudziwa kuti koma ichichi si chikhalidwe cha Mulungu wathu, ichichi si chikhalidwe cha umulungu, komabe chimalimbikitsidwa ndi kuchitika mu dzina la takbiru, Allahu akbar. Nawonso anzathu achikatolika ali ndi mizimu imene imakabisala ku maenje amakachisi awo okwana 32. Ndiye maenje awiri amenewa amatchedwa black and white. Zikayambana zimakabisala mmenemo. Koma pakuti tikunena kuti zimakabisala, dziwani kuti achaini acha amene tili mzipembezozi chimene chisi chinthu choti tili nacho umboni. Mulibe nacho umboni chifukwa palibe chimene timadziwa ife kwathu kumangokhala kupita. Zimalondola chani ziwanda zimenezi ku gawo la Chikatolika? Zimalondola mtanda kapena chiboliboli chosemedwa mu dzina la Mayi Mariya. Chifanizo chilichonse chimene chimasemedwa mu nkhope ndi chithunzithunzi cha Mayi Mariya chimachita invite ma white demonic angels amene amakachita ubwenzi ndi chipembezochi ndi kukabisala mkati mwa machalichi achikatolika kulondola cha chiboliboli cha Mayi Mariya. Soncho chiboliboli mungachisunge kukachisi kwanu, mungachisunge m'nyumba mwanu, ziwanda zosabwera chifukwa zili ndi malo okwana 32
amene amaoneka kuti zimakabisalako, ndiye atazindikira zimenezi kuti tili ndi ziwanda zimenezi, mabishopu ndi mapapa oyambirira ma forefathers anayamba kuzimangira malo oti zizikakhalako. Ndiye malo aja anamangidwa, malo aja anakhalako, malo aja anasungidwa. Somverani chinthu chimenechi. Ichichi ndi chinthu chodetsa nkhawa kwambiri ku dziko lonse lapansi, chimene anthu ambiri sachidziwa. Kuchokera nthawi, nimalize chimenechi, kuchokera nthawi imene kwachitika nkhondo yolimbirana malo oyera pa Yerusalemu, pamene panamangidwa mzikiti, sakumva munthu, chinthu chicha chinamangidwa, koma pansi pa mzikiti umene uja palibe dzenje limene mizimu imakakhalako. Nawo kawirikawiri mawu amatiuza kuti ku malo oyera, ngakhale chisilamu chimadziwa kuti malo oyera mwachinsinsi ndi Yerusalemu, for Bible likuti malo oyera akhala amodzi. Nawo chifukwa chakuti tikudziwa tonse kuti malo oyera ndi amodzi, ziwanda zimafuna kukakhalanso ku holy place. Ndiye nkhondo imene mukuyionayi ku uzimu imakhala yakuti kampani ya mademons yoyimira mayenje awiri a black and white pakati pa katolika ndi chisilamu imafuna itasamuka m'malo mwawomo ikayike likulu pa malo amene aja. Chifukwa chake nkhondo pa malo paja sikutha. Chidzachitike chani? Ikadzagonjetsa nkhondo mayiko a chikhirisitu ndi kukamangapo tchalichi kuyimiranso kachisi, kubwezeretsa kachisi wa Solomoni, musaganize kuti adzakhalabe malo oyera ayi. Ziwanda za mayenje black and white zidzakakhala, chifukwa uwu ndi mkangano wa ziwanda ukulimbirananso malo oyerawo, nazonso zikufuna zikakhale pomwepo. Ndi chifukwa chake Baibulo kumapeto kwake amanena kuti dziko lapansi lidzachoka, kumwamba kudzachoka, ndipo mawu a Mulungu wokha adzatsala. Chifukwa malo onse amene ife timaona kuti ndi oyera ku dziko lapansi ndakuda, akadakhala kuti malo amene aja ndabwinobe, ndekuti potsika Yerusalemu sakadzatsika Yerusalemu watsopano, akanakhala imweyo. Koma chifukwa chake nchani? Woyipayo anadetsa dziko lapansi, kutereku pamene paja mukupaona paja anamangapo mzikiti. Koma ine ndili ku chipembedzo cha Satana, ngakhalenso cha Chisilamu, ngakhalenso chipembedzo choyipa chandiyerekeza, sitinapite pa Yerusalemu paja kukaonapo pansi, chifukwa pansipa palibe kalikonse kangomangidwa. Nkhondo imachitika nchakuti pamalopa pamatetezedwa, ndipo pakufunika kuti imodzi mwa mayenje awiriwa ikachite dominate pamalo aja. Mayenje 13 akufuna ziwanda zawo zitakakhala pansi pamalo amene aja, nkhondo ikadzatha kusogolo kwa nthawi. Nawonso ziwanda zokhala m'mayenje 32 achikatolika zimafunanso zitasamuka zikamangenso likulu pamenepo. Now zimene zidzawinezo ndikukapanga likulu lawo pa mzikiti umene uja pansi paja, ndi zimene sopano zidzayang'anire zochitika za nthawi ya pansi pano. Ndiye nkhondo idakalipo imene imayenda bwanji? Imayenda kuti Isaki ali ndi gulu lake, Ishmaeli ali ndi gulu lake. Ndikanena kuti Isaka ali ndi gulu lake, tikunena kuti achikhirisitu ali ndi chigulu chawo cha ziwanda zimene zimalimbikitsa kupha anthu mu dzina la nkhondo, kuti akakhale olamula aku dziko lapansi. Mind will be careful pamene tikuchita support Israeli. Sakumva munthu, sakumva munthu. Pamene tikuchita support zinthu za nkhondo, zinthu zokhuzana ndi nkhondo, kulibe nkhondo ya akhirisitu, kulibe nkhondo ya Chisilamu. Asilamu ayang'ane kumwamba, akhirisitu ayang'ane kumwamba. Koma ngati mungamaone kuti akhirisitu asonganisa zida za nkhondo, asilamunso asonganisa zida za nkhondo, akumenyana, chikuchitika nchani pamenepo? Ili ndi boma la Asilamu limene lili ndi mayenje 13 aziwanda akuchita nkhondo. Ilinso ni mayenje 32 achikhirisitu amene akuchita nkhondo. Sakhirisitu awaso sa Asilamu opita kumwamba, awaso sa khirisitu opita kumwamba, koma ni maboma achisilamu ndi chipembedzo amene anayika mayenje pansipa kumene ziwanda zakugwa
zinapezako malo. Nkhani imeneyi ndiyovuta kumva, ndiyozama kwambiri, koma tipempherera anzathu akuishire vale kuchigwa kumene kukukumbidwa ngalande. Nkhani yosausa mpaka tsiku limenelo. Mulungu akhale ndine, anditeteze ndi kundisunga pamene tikukwangula dongosolo la maumboniwa. Tidzakumanenso tsiku limenelo mchigawo chachiwiri, tidzanene makafidro 32 komanso tidzafotokoze mizikiti 13 imene ndi maenje amene pakati pa maenje 18 maenje amenewa amawatcha kuti black and white, kumene anthu oyipa amakabisala kuchalichi. Mukapeza chikhalidwe choyipa chonse chili kuchalichi. Machalichi onse a dziko lapansi, Pentecostal, Orthodoxy, achi7 monsemu mukapeza kuti kuli anthu oyipa kwambiri amene amatenga nawo mbali podetsa kuchita mapulani owononga dziko lapansi. Amachoka mzipembezo kuchikhristamonso chimodzimodzi. Mukapeza kuti kuli ziwanda zoyipa kwambiri zimene zidakalowa mu anthu amene amayendetsa Islamic religion, ukunso amakayendetsa Christian religion. Now with this Christian and Islam, mukapeza kuti tili ndi zigawo ziwiri. Chigawo cha anthu amene akupembeza Mulungu moona mtima ndipo sadziwa kanthu b pamene chikuchitika choyipachi. Pamene mukapeza anthu ena akupembeza Mulungu kuchikhristu kwanu komweko, koma akudziwa chilichonse mpaka kumapanga zida za nkhondo mu dzina lakuti ife ndife anthu a Mulungu. Ukunso mukapeza kuti chimodzimodzi akudziwa chilichonse ndi kumapanga nkhondo ndi mitopola m'dzina la chipembedzo cha Chisilamu. So chimenechi tikadzachimva ndikuti mkhristu ndi Isilamu oona tizasiya kukangana, tizasiya kuthamangisana. Ngakhale mutenge chikwanje ndikundisaka ine Twaibu ndikundipha, dziwani kuti nkadzachoka ine kugona adzabwerabe wina amene adzaulule chimenechi. Chifukwa chani? Ku baibulo limene ine ndinathawirako kuchoka ku chipembedzo cha Chisilamu, abale yanga amandiwuza kuti iyenera kuuka mboni yosiriza imene idzachitira umboni. Ndi akunena kuti ndipo uthenga uwu wamtendere udzayenera kulalikidwa ku dziko lonse lapansi kuti ukhale mboni. Tsono ichi chidziwike kuti ngakhale ine ndadzachoka mutandikhape chikwanje, koma Mulungu sadzalola kuti chimenechi chikhalebe chobisika. Chifukwa ku baibulo ndiliku amanena kuti zinsinsi za Mulungu koma zovumbuluka ndi za ana a wanthu. So ngati umboniwu mungakonde kuti muuphe mu dzina londipha, simungaphe mawu a Mulungu, mudzapha thupi langa chabe. Ena adzayimirira adzatchula mizikiti 13 iyi ineyo ngati mungandichose ku dziko lapansi kumene kuli maenje aziwanda zisanandiyerekezi omangidwa. Umodzi wayo uli kuteke, ochita kumanga anthu munamanga nkumakhala muzikiti mumalo wa anthu nkumakapemphera, koma ni maenje aziwanda. Maenje 32 machali cha chikatolika omangidwa kuti achayinyekeni kusogolo kwambiriko kwachina papako. Mumadziwa kuti amene wani maenje kumene ziwanda zimabisala zikakangana. Adzatuluka wina olo mutandipha ine lero adzachula, sizabisika chifukwa ni mboni idzayenera kuulula. Tsiku lina akulu ena amboma lakale atandiyitana kukandimba mulandu pa zifukwa zina koma mwanseli akundifunsa kuti audio iyi munatulusa bwanji, iyi munatulusa bwanji. Adayimirira akulu amenewo akulamula mboma, adanena mawu kwa ine, anati kodi mukudziwa brother Twaibu kuti munthu awine mulandu amayenera kutani? Akuti malamulo ngati ukufuna kuwina mulandu uphe mboni. Tsono ino nkhaniyi mudziwe kuti niyo ndinu mboni. Ife aboma, ife oyang'anira akanthawi kano
tikafuna kuti nkhani imene isadziwike tikufunika kupha inuyo. Soto akunena kuti ngati mukufuna kuwina mulandu muphe mboni. So tikudziwa kuti ambiri aziwanda, ambiri a dziko lapansi oyang'anira akusakasaka kumene kuli mboni kuti aziphe, kuti zisatulutse chobisikachi. Koma dziwani kuti mukapha mboni ino pauka mboni ina pakhwalala imene itipitirize uthenga wabwino. Iwuka mboni ina pakhwalala imene izapitirize uthenga wabwino. Ngati mungandichose msanga munjira yondibaya mpeni, munjira yondiombera, munjira yondidyesa poison, munjira iliyonse imene mungaganizire kuti mupha umboni, sizithekayo. Tsopano taponda mbali yayikulu kwambiri yofuna kutambasula zinsinsi za dziko lapansi. Ndiye kuti tiyenera kubwerera ku phunziro la maenje 18 ndipo tichedwe pa maenje a black and white with a calculated statement kuti munthu adziwe. Ndipo tidzalowanso ku Bible gawo lachiwiri kuti chidzadziwike kuti tikunenachi nalonso Baibulo lidanenera. Mulungu akudalitseni. Tipempherere ku Shire Valley, tipempherere ku chigwa cha Shire, tipempherere mathanelo amene akukumbidwa ooneka kuti ndi mapulojekiti akuluakulu, komanso tipemphere kuti machemba ndi madera ochuluka ena mwa iwo amene ziwandazi zimabisala za East and Central Africa, dzenje lina lili pamalawi pathu pomwe pano pakati pa maenje a black and white, dzenje lina lili kumalawi konkuno. Mulungu akudalitseni mpaka tsiku limene tidzayime pamodzi. Ngati nkotheka Ambuye akusamaleni tikumane tsiku limenelo.